Bien avant que les routes de goudron ne coupent la terre, bien avant que les téléphones ne relient les hommes à des voix lointaines, il existait une vallée cachée entre des collines rouges, là où la brume du matin restait accrochée aux arbres comme un voile sacré. Au centre de cette vallée vivait le village de Kumbi. Les maisons étaient faites de banco, leurs toits de paille dorée brillaient sous le soleil. Les femmes pilaient le mil au rythme des chants anciens. Les enfants couraient pieds nus dans la poussière chaude, et les hommes travaillaient la terre en demandant la bénédiction des ancêtres. Mais à Kumbi, on apprenait très tôt une chose. Tout ce qui donne la vie peut aussi la reprendre. Au nord du village se dressait une forêt si dense que même la lumière hésitait à y entrer. Les anciens l'appelaient la forêt du souffle retenu. Personne n'y coupait du bois, personne n'y chassait, personne n'y chantait. Car au cœur de cette forêt coulait une source que les ancêtres avaient déclarée sacrée. Une eau qui n'était pas une eau comme les autres. Les anciens disaient, cette eau écoute les hommes, et ce qu'elle entend, elle le rend. Et pour protéger ce secret, la nature avait placé un gardien, un serpent gigantesque, plus vieux que la mémoire humaine. Dans une petite maison à l'écart vivait Madi, un garçon aux yeux profonds mais toujours rempli d'une colère silencieuse. Son père était mort dans un accident de chasse. Sa mère, Aminata, travaillait sans repos. Ses mains étaient devenues dures comme l'écorce des arbres. Son dos se courbait chaque année un peu plus. Madi voyait tout cela. Il voyait les autres enfants rire pendant que sa mère toussait la nuit. Il voyait les familles manger à leur faim pendant que lui se couchait parfois avec le ventre vide. Dans son cœur, une pensée grandissait comme une mauvaise herbe. La vie est injuste. Les anciens tentaient de lui parler. La patience est une force. Le cœur doit rester doux, même quand la vie est dure. Mais Madi n'écoutait plus. Il ne voulait pas de sagesse. Il voulait changer son destin. Un soir, le vent soufflait chaud et lourd. Les feuilles ne bougeaient plus. Les oiseaux s'étaient tus. Aminata s'effondra. Son souffle devint court. Ses yeux perdaient leur lumière. Le guérisseur du village vint, brûla des herbes, murmura des prières. Rien n'y fit. La case était remplie d'un silence lourd. Elle appela son fils d'une voix faible. Madi, promets-moi, ne laisse jamais la souffrance transformer ton cœur en pierre. Mais lui, assis dans l'ombre, ne pensait qu'à une chose, la source. À l'aube, il partit seul. Plus il avançait vers la forêt, plus la nature changeait. Les insectes cessaient de chanter. L'air devenait froid, épais, presque vivant. Les arbres formaient une voûte au-dessus de lui. Les racines semblaient ramper comme des serpents figés. Puis il arriva. La source brillait d'une lumière douce, irréelle. L'eau semblait respirer. Et autour du rocher, le serpent, immense, silencieux. Ses écailles reflétaient la lumière comme du métal noir. Une voix entra dans son esprit. Tu portes un feu dangereux en toi, enfant. Madi serra sa calebasse. Je veux sauver ma mère. Alors regarde ton cœur avant de prendre l'eau. Mais Madi ne regarda pas. Il prit. Sa mère but. Et la vie revint dans ses yeux. Le village cria au miracle. Mais quelque chose d'invisible venait de naître. Les gens vinrent demander de l'aide. D'abord Madi accepta. Puis il commença à demander une chèvre, ensuite des sacs de mil, puis de l'or. Il justifiait tout. J'ai souffert, j'ai droit à ça. Chaque visite à la source rendait l'eau un peu moins claire. Chaque retour rendait son regard un peu plus froid. Un soir, la source était noire.
Le serpent parla. L'eau révèle ce que tu es, pas ce que tu prétends être. Maddy sentit son corps se durcir, sa peau se couvrit d'ombre, sa voix se brisa. Non! Mais la transformation avait commencé. Au matin, les villageois ne trouvèrent plus Maddy, seulement un serpent de plus autour de la source. Dans ses yeux brillait une tristesse humaine. Morale finale. La puissance amplifie le cœur. Si ton cœur est pur, tu deviens lumière. S'il est sombre, tu deviens ton propre poison.